Ntlokondaba ithi ubizo lukaThixo lufumbatha ubunye. Lona lodwa, lona lodwa lingaxutywanga kwizinto ke ziye zixutywe. Hayibo nkosi yam, olikaThixo ubizo lodwa lifumbatha ubunye. Yes. Hayi labantu, hayi likabani. Ewe bawo, amen. Hayi likabani. Nkosi yam. Hayi likabani nobani osenalo. Amen. Athi ndiyaya pha kodwa ndiya nelizwi lam okanye nebizo lam. Hey, Nkosi yam. Alikathixo lodwa ubizo lifumbatha ubunye. Good. Singene ePaskeni. Ndiyanivuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini. Mna ndodwa nangeli xesha njengombanjwa uPawulos. Mna ndiyanivuselela ngoko. Ndiyanivuselela ngoko mna mbanjwa wasenkosini. Ndiyanivuselela ngoko. Ubani ebengavuselelekanga ngoko? Ngoku ndikho ndiyanivuselela madoda noomama njengombanjwa wasenkosini. Ewe bawo. Amen. Vuselela into ibikhona. Ewe bawo. Ayibi ibingekho ke. Amen. Uba nedyasi yakhe leyo. Good. Ukuba nihambe ngokulifaneleyo ubizo enabizwa ngalo. Hallelujah. Amen. Ubani ekuKristu Yesu ngoba nihambe ngokulifaneleyo ubizo enabizwa ngalo. Phofu ubani kuKristu Yesu. Amen. Andanoba ndiyafakela abangcwele. Ewe bawo. Ndithi ubani uba ukuKristu Yesu. Yes. Uba nihambe ngokulifaneleyo ubizo enabizwa ngalo. Hayibo nkosi yam. Ewe bawo. Singena ePaska, siqala iPaska ngoku. Nkosi yam. Hayibo nkosi yam. Izihlobo sam ezihle sokuthandwa lizulu. Amen. Uba nihambe ngokulifaneleyo ubizo enabizwa ngalo. Hayibo nkosi. Amen. Hayibo nkosi. Hallelujah. Ubani ekuKristu Yesu ahambe ngokulifaneleyo ubizo owabizwa ngalo. Funda. Ninako konke ukuthobeka kwenhliziyo. Hallelujah. Ay, my, my, my God. Singene ePaskeni yaye sibheka khona ngoku. Siyohlangana khona. Siyohlangana khona. Kodwa apha napha kasifika pha sinako konke ukuthobeka kwenhliziyo nobulali. Amen. Funeka abantu abanjalo. KuKristu Yesu kufuneka abantu abanjalo baqala iPaska kaThixo. Mayibongwe Nkosi yam. Amen. Mayibongwe Nkosi yethu. Ewe bawo. Inkosi mayibongwe. Ninako konke. Ninako konke ukuthobeka kwenhliziyo nobulali. Hallelujah. Mayibongwe Nkosi yam. Amen. AbakuKristu Yesu. Ndiyanivuselela nombanjwa wasenkosini. Banihamba kulifanele ubizo enabizwa ngalo. Ninako konke ukuthobeka. Ukuthobeka nje. Yabangcwele, yabamama andivakali kule ndawo. Ninako konke ukuthobeka. Ukuthobeka kwenhliziyo nobulali. Hayibo Nkosi yam. Sinako konke ukuthobeka. Hallelujah. Yayazi wonke umntu akafuni uthobeka, wonke umntu ufuna uba phezulu. Wonke umntu ufuna unyuka, wonke umntu ufuna uba ngezantsi. Hayibo Nkosi yam. Kodwa nina ninako konke egameni loba kuKristu Yesu. Ninako konke ukuthobeka kwenhliziyo. Amen. Nobulali. Ewe bawo. Funda. Ninakuzeka kade umsindo. Hallelujah. Amen. Hayibo Nkosi yam. Amen. Hallelujah. Inkosi mayibongwe. Ubani ba ukuKristu Yesu usisidalwa esitsha. Ewe baba. Akasosidalwa sidala. Mayibongwe Nkosi yam. Ningako konke ukuseka kade umsindo. Hallelujah. Tata. Ubani ukuKristu Yesu Hallelujah. useka kade umsindo. Oh Lord. Andivakali. Andivakali tu. Ithandi mandiphinde kanti ngandivayo. Amen. Ithandi mandiphinde kanti ngandivayo. Ngaphinde ifunde yona kanye lo yamfundisi. Ninokuzeka kade umsindo. Hallelujah. Siyavana? Amen. Siyavana? Amen. Hey. Babekho ithuba magosa kuthi. Beninganikwanga le nkonzo ngabafundisi ngolu hlobo. Ninakuzeka kade umsindo. Azejele kugcwele nhli ngenxa yomsindo. Ugcwele kuyaphuthwa ejele siyaphuphuma anikeva amadoda nanoomama. Anike nive abanye kunyama kuthiwa makwenziwe ingqawule ngoba siyaphuphuma. Bagcwele phaa ngenxa yomsindo. Imitshato ayimanga kakuhle ngenxa yomsindo. Amabandla ayaqhekeka ngenxa yomsindo. Umama akayazi noba makulawula yena emzini wakhe ehleli nabantwana bakhe ngenxa yomsindo. Ziphakama zonke akho mntu ufuna uthobeka. Umama kakade endlini yakhe uthi nomnye uthi nomntanakhe. Qulukuphethu. Qulukuphethu. Kho mntu ufuna uphathwa. Kho mntu ufuna uphathwa. Ayibona Nkosi yam. Ninako konke ukuzeka kade umsindo. Imoshakele imizi kumsindo. Hey madoda andivakali. Andivakali. Hayi andivakali tu. Andivakali. Inkosi mayibe nathi. Ngenxa yokuba ubale kuKristu Yesu. Yes. Kaloku ubaleka kuKristu Yesu sisidalwa esitsha. Amen. Yaye uzeka kade umsindo. Ayisoziphofu-phofu. Ayingotata osiziphofu-phofu endlini. Ayingomama osiziphofu-phofu endlini. Hayibo Nkosi yam. Yathula endlini. Ububani kuKristu okanye uba umama notata bakuKristu Yesu kulo mzi kuyathula endlini. Kukho ukuthula endlini. Uvakali. Uvakali gqithi. Nina indlela yenkomo ingathi andivakali. Ninyamezelana. Yebethu. Imfundisi. Mayibonke Nkosi yam. Amen. Ugqiba uthini umfundisi? Ninyamezelana. Ndithi siqala iPasika yaye sibheke ePasikeni. Omnye uthi nangenxa udinwa xa sifika ePasikeni athi ngenxa udinwa aveze ubuyena akakwazi unyamezela akakwazi umnyamezela omnye. Ngenxa yeentsuku ezinde esibheka kuzo ubani axobuke ebusidalweni esitsha aveze umzimba omdala aveze ikakade lakhe. Asinamakakade asiveze makakade ubani xa sikuKristu Yesu. Asinawo namakakade. Haleluya. Kaloku salahla zonke ngelaa xesha kwakuthiwa inkosi mayibe nathi phezu komlambo kodwa masithethe apho salahla zonke. Umfundisi wabeka ihlanza phezu kwethu. Asimane sicinge into zakudala. Mayibonke Nkosi yam. Mane sicinge into zakudala. Inkosi mayibongwe. Haleluya. Simane sicinge into zakudala, mane sibuyele into. Uyandazi phofu. Uyandazi into endibhinqa ngayo. Hayi bo, amen. Ububani ukuKristu Yesu wazilahla nento ayibhinqa ngazo. Amen. Vona? Nisenza uthando. Oh. Ithando linjani? Lithini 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 ithando linjani pha ku-13? Makorinte lithini? Akumfundisi nawutsho. Alisigwagwisi. Yes. Alinamona. Alinamona. Alifuna kwakwalo. Ewe bawo. Isona sipho sikhulu luthando. Lungekho uthando. Awunto yanto. Hallelujah. Ufana nenkinga ekhentezayo. Ekhentezayo. Hayi amen. Hayi Nkosi yam. Ewe bawo. Uba lokhu uthando. Hallelujah. Inkosi mayibe nathi. Akutsho mna kuthi iBhayibhile. Hallelujah. Ithi lungekho uthando awunto yanto. Ewe nangoku. Usenoba khona nkonzo la okanye ukhwakhele kodwa uthando alikho awunto yanto. Awunto yanto. Hayi Nkosi yam. Amen. Hayi Nkosi Yesu. Hallelujah. Udasinene siqala iPasika. Qala iPasika. Ndivuselela abantu ababheka ebhaskeni, ndivuselela Ewe, bawo. abantu abakuKristu Yesu. Amen. Ndishiye abantu abasecala kuKristu Yesu. Nabangamvanga ndibashiye besenkonzweni kodwa bengamvanga. Bendibona bagqitha bona, ndixelela abantu abakuKristu Yesu. Vuselela bona ngoku. Uze kule nkonzo kaKristu Yesu bangene kakuhle kule sikhumbuzo. Futhi Nikhuthalele ukubugcina ubunye bomoya ngentambo yoxolo. Haleluya. Ukufakalanga. Phinda. Nikhuthalele ukubugcina ubunye bomoya ngentambo yoxolo. Haleluya. Ukhuthalelwe ntoni? Ugcina ubunye bomoya. Nantambo ntoni? Yoxolo. Uxolo. Bothe. Hayi madoda. Bothe. Iyandivakali ke mna. Yintoni le nto ukukhuthala? Akho mntu uyaziyo kweli cala le nto ukukhuthala yintoni? Quzela tata. Bomama akho mntu uyaziyo le nto ukukhuthala yintoni? Oyikwanye batsho noomama bathi kwayiloo nto. Ewe bawo, yes. Nikhuthalele ukubugcina bunye bomoya. Ngentambo ntoni? Yoxolo. Uxolo. Bothe. Bomama nootata sibheka kwinkonzo esiyokhumbuza amazwi kaYesu nangoxolo. Haleluya. Ngentambo yoxolo. Haleluya. Hayi Nkosi yam. Athi amaHebhere phuthumani. Hallelujah. Inkosi mayibe nathi. Phuthumani uxolo nabo bonke ubungcwele. Yes. Akungekho nomnye unobona uThixo singekho ezo zinto. Alazi uxolo lwakho ohlukana naloo ndawo. Haleluya. Uyasazi uba wohlukana naloo ndawo noxolo.